power, there is freedom, there is hope in the name that is Jesus. Lay your life down, give it all now. We are found in the love of the Savior. We've come alive in you. Set free. Set free to show. Woo! Amen. Our lives will never be the same. Everybody sing it out. Oh, away, away. We're giving it all to God. Your way, we're giving it all, God. We're giving it all away, away. We're giving it all to God. Your way, we're singing. We are sold out to your calling. Everything that we are for your glory. Take our hearts now. Have it all now, God. Let our lives shine your light like the morning. We've come alive in you. Set free. Set free to share the truth. Our lives will never be the same. Come on now, all together. It all away, away. Woo! We're giving it all to God. Your way, we're giving it all, God. We're giving it all away, away. We're giving it all to God. Your way, we're singing. Woo! Everybody, all together, sing this out. Ole, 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 ole. Ole, ole. One more time. Ole, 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 ole. Ole, ole. Come on. Ole, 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 ole. Ole, ole. Ole, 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 ole. Ole, ole. Roll back the curtains from our eyes. Now we can see you. You've shown us your way, your truth and life. You offer our lives to bring you praise. We're caught on your freedom. We're caught on your freedom. Giving it all away. Woo! Shout it out, church! Giving it all. Hallelujah! We're giving it all, God. We're giving it all away, away. We're giving it all to God, your way. We're singing. Ole, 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 ole. Ole, ole. We give you praise, God. Ole, ole, ole. This is our worship to you, Lord. Ole, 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 ole. Ole, ole. Ole, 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 ole. Ole, ole. Hallelujah. You deserve the best praises, God. Hallelujah. You are worthy, God. We give you thanks, Jesus. We give you praise today. We just want to say how grateful we are, God. How thankful we are for everything that you have done in our lives, Jesus. Nothing compares to your love, God. Napakabuti mo, O Diyos. Hallelujah. We just want to open our mouths today, God, to declare your glory, your goodness and faithfulness in our lives, God. You never change. You have given us the best thing in life, God. And we can never be satisfied, Lord God, from what the world offers to us. It's your presence, God. It's your presence, God, that we seek. It's your presence, God, that we long. So we want to shout it out today. For you're worthy. Come on, church, open your mouth to God. You're worthy. You're worthy. It was my cross you bore, so I could live in the freedom you died for. And now my life is yours, and I will sing of your goodness forevermore. Worthy is your name, Jesus. You deserve the praise. Worthy is your name. Worthy is your name, Jesus. You deserve the praise. Worthy is your name. And now my shame is gone. I stand amazed in your love undeniable. Your grace goes on and on, and I will sing of your goodness forevermore. Worthy is your name, Jesus. You deserve the praise. Worthy is your name. Worthy is your name, Jesus. You deserve the praise. Worthy is your name. Worthy is your name, Jesus. You deserve the praise. Worthy is your name. Worthy is your name, Jesus. You deserve the praise. Worthy is your name. Be exalted now in the heavens as your glory fills this place. You alone deserve our praise. You're the name above all names. Be exalted now in the heavens as your glory fills this place. You alone deserve our praise. You're the name above all names. Be exalted now in the heavens as your glory fills this place. You alone deserve our praise. You're the name above all names. Be who you want me to be. The depths of my soul, Jesus. Depths of my soul are yours, Lord, to mold. 'Cause I want to be who you want me to be. Holy Spirit, fill me, overwhelm me. Holy Spirit, use me for your glory. Let it be a living sacrifice. All that I am, surrendered into your hands. I surrender. No matter where, no matter where, God. No matter where, Lord, I wanna be. Lord, I want to be where you want me to go. Holy Spirit, fill me, overwhelm me. Holy Spirit, use me for your glory. Here's my life. Let it be a living sacrifice. All that I am, surrendered into your hands. I surrender. Here I am. Jesus, let your will be done in me. All that I am, surrendered into your hands. I surrender. I give it all, my heart and soul. Jesus, I'm living for you. You have it all, my heart and soul. Jesus, I'm living for you. You have it all, my heart and soul. Jesus, I'm living for you. You have it all, my heart and soul. Jesus, I'm surrender our lives, God. Thank you, Jesus. Thank you, Lord. Thank you for what you have done and for what you have about to do today, God. We give you praise. We give you our thanks, God. Hallelujah. Hallelujah. In Jesus' name. Lord, you are looking for lives who are willing to be sacrificed. So this morning, God, we present ourselves. We know this is one thing that we can't keep for ourselves. An amon mga kinabuhi, mahamot hiya, Lord, nga offering ha imo. You want our time, you want our strength, you want our hearts, you want our wholehearted devotion. And this morning, God, you want to spend in your presence without any agenda, just to listen, just to honor you, and just to receive the love that you keep on giving to us. We just want to stand in awe like a child, God, a child whose eyes are fixed on you. May we never lose this wonder, God. We just wanna exalt you this morning, God. Just wanna offer to you our lives once again to recommit and to receive the calling that you have set before us. We give you praises, Lord. It's your name that will be praised and exalted in this place. In Jesus' name, amen. Maupay nga adlaw, mga bugtoan, Souls for Christ Assembly, happy Sunday ha iyo ngatanan, especially po han mga nagkikita han aton live streaming. You are very much welcome po to join with us. And I pray, ano, that the love of God and the blessing of the word will reach you despite kon iba an iyo platform. So, may-ada kita gihapon mga seats didi bugto ha in front. You are very much welcome. Kaupay la, ano, magdayaw kan Lord, bugto. Grabe talaga. SSA family. I don't know if you are very familiar with this artwork. Kumita na kamo ini hiya ha, feeling ko Facebook, or kon gin-topic na hiya han iyo teacher ha art appreciation nga iyo subject. Ini hiya is a best example of a contemporary art. An tawag hini bugto nga art is comedian. Imagine, art na hiya bugto, magpipilit ka la hin saging ha iyo wall with a duct tape. So, an tawag hini is comedian, ngan nagin sikat ito hiya. Imagine, it actually caused stir last year, in November 2024. This art nga ginpilit nga saging. Ano ba an klase nga saging ini? Saba? Saba. Lakatan. Wala ita bugto. I don't know what, ano ito nga saging, pero sikat hiya ura-ura. Imagine, its price was sold during an auction, $6.2 million. So, i-try niyo bugto ha iyo mga balay, bangin man la. That's the key para magin mayaman ka. And you know what? Who bought this painting of, I'm painting? Ini nga art ni Maurizio Cattelan. His name was Justin Sun, a cryptocurrency mogul. Siguro mga nagki-crypto dinhi, kilala ini niyo. Hi Justin. And he actually led to a lot of headlines because when he bought this art, ano, he ate the banana. Ginkaon niya bugto an art nga $6.2 million. Like, in just a span of time, a short span of time, an ginpalit niya. Ginkaon niya, hala, kasasayang han iya kwarta, bugto, waray na ito iya nga saging. And mas amazing pa, bugto, what's more striking is, ini nga saging was actually bought for 25 cents only from a 74-year-old fruit vendor in New York. Nga na-shock hiya when he knew about this, nga katataas na han price tag hini nga saging. Pag-imbento kamo, mga bugto, bangin dinhi ha iyo may magin sikat tungod hito. In this world, ano, we often get caught in what the world really values. For example, an fame, an fortune, an status. Imagine this banana, just overnight bugto. Grabe an value niya ha bug-os na kalibutan. Would you buy an art worth $6.2 million? Kun may kwarta ka nga damo, bangin, di ba? On the other hand, ano, as Christians, we are reminded that our worth is measured by a greater value. Kun ini nga saging bugto, importante hiya kan Justin, hi ikaw bugto, importante ka ha Ginoo. Mas importante ka ha iya. Hi Justin, waray nagpakamatay hini nga saging, di ba? Hi Jesus, He died for you, bugto, sugad kay hito ka valuable. So please, tell the person next to you, ano, importante ka ha iya ngan ha akon. Eh. Di ba? Maupay bugto ha feeling an may nagpapahalaga ha imo. Mainom la ako. Ano na, nayakan mo na? Kaupay, ano, feeling again an may nagpapahalaga ha imo. Ito na, an feeling ba nga there's someone man ngayan nga who treats you as special person. Di ba? However, how often do we treat God like an afterthought? This is the sad thing. Kon hi Lord ginpapahalagahan kita niya, but we humans, Christians, ano, ginhihimo naton hi Lord nga second and afterthought. Have you ever noticed, bugto, nga it's very easier to pray when life is hard? For example, kon waray ka na bugas, if recently pa la, ano, nakipag-break up ka, or in need ka han trabaho, it's natural for us to turn to God. But what about, bugto, when everything is going right? Pag tanan ha imo is puro hiya blessing, waray problema. Usually that time, an aton prayer mas naso-shorten hiya. Dani ngani waray na prayer, di ba? Nadiretso na la kita pagburlogs. Our worship mas nagigin less urgent hiya. And our gratitude, bugto, is no longer a common expression. That's why the question is, how can we stay close to God when everything is just fine? If life is easy and not hard at all. So this morning, we will explore, bugto, what it means to remain rooted in Christ, even when life is good. And thus, my theme this morning is titled Right Response to Answered Prayers. My passage is found in the book of John, chapter 12, verses 1 to 8. Ano ba talaga, bugto, an right response when God answers our prayers? You read the passage with me. 6 days before the Passover celebration began, Jesus arrived in Bethany, the home of Lazarus, the man he had raised from the dead. A dinner was prepared in Jesus' honor. Martha served. Lazarus was among those who ate with him. Then Mary took a 12-ounce jar of expensive perfume made from essence of nard, and she anointed Jesus' feet with it, wiping his feet with her hair. The house was filled with the fragrance. But Judas Iscariot, the disciple who would soon betray him, said, "That perfume was worth a year's wages. It should have been sold and the money given to the poor." Not that he cared for the poor, he was a thief. And since he was in charge of the disciples' money, he often stole some for himself. Jesus replied, "Leave her alone. She did this in preparation for my burial. You will always have the poor among you, but you will not always have me." May the Lord bless the reading of His word. John 12:1 to 8, bugto, takes place before the Jewish Passover. So before hi Jesus gin-crucify, it's 6 days. Ini hiya, 6 days before Jesus crucified, this is what happened. An aton passage. And it occurred in the land of Bethany. Bethany means, yan, Jesus arrived in Bethany. Para maaram kita han context and setting kon hain kita dapit ha Bible. This is Bethany, bugto. It's 2 miles away from Jerusalem. Bethany means a land of figs and palm trees. Kay di ba, napansin niyo mga fig trees ini hira, tas sa sulod didto may mga palm trees. That's why it's called Bethany. Many fig trees and palms in the area. Ngan damo an mga tawo hini nga lugar ha Bethany because magpa-Passover. It's a major festival in commemoration han pag-deliver ni God han Israelites out from the hand of the Pharaoh. Since it's Passover, may-ada mga nagdadayo pakadto ha Jerusalem because it's a feast. According to scholars, nearly around 100,000 to 300,000 an mga na-attend during the Passover in the first century. Again, this story is set in Bethany, but to be specific, ano, ini nga story, it happened in the home of Lazarus. Ngan siguro some of you here know Lazarus, ano, an gin-resurrect ni Jesus. Aside kan Lazarus, nakadto an iya mga bugtoan, hi Mary, hi Martha, kaupay han bugto kasi hi Jesus, may-ada talaga mga close friends. Ngan ini nga balay nira Martha, paborito ini niya, especially to have dinner and to rest in that place. And aside from these siblings, adto gihapon an mga disciple naton. Since Lazarus was raised to life just some few days before this, it means, bugto, damo talaga an siguro nagkikinita kan Lazarus or nabisita ira balay. Imagine, ha iyo barangay, sigunta, may-ada kamo namatay nga barangay, ano, barangay? Nga kapitbahay, ha iyo barangay, nga barangay. May-ada kapitbahay nga namatay, 4 days na. Tas tigda ito hiya bumuhat, bugto, tigda hiya nagmata. Kumbaga, nagin alive hiya ha iya life. Kon ikaw an kapitbahay, bugto, di ba? Kumbaga, may kabibisita ka, "Ano nangyari iya? Kay ano hiya nagmata?" Na diri ka ngay-an nagmamata iya. Parang, ano nangyari? May power ba nga nangyari? Or nagkinaturog la ba ini hiya? Prank la ba ini hiya? Siyempre, di ba, makikipag-marites ka kon ano talaga an nangyari, bugto. So, we could expect here nga damo talaga an mga tawo, especially outside the walls of the house of Lazarus. If we can read in verse 2, inside the house of Lazarus, ano, a dinner happened. And this dinner was actually, its purpose was to honor Jesus. Why? Kay ano nira gin-honor hi Jesus? Kay syempre, di ba, imagine, ginbuhi an imo bugto, na-resurrect hiya. So, bubuhaton mo an imo best para ig-honor talaga hi Jesus. Because God is good, He's worthy hito nga dinner. I believe, bugto, hano, nga pag-close ka ngani kan Jesus, unbelievable things happen to you. Kay para ha akon, this is the strangest dinner han ngatanan. Nakadto hi Lazarus nga nabuhi from being dead. Nga nakadto hi Mary nga may-ada bubuhaton nga kaiba gihapon niyan. So, very strange. Hano, because there are things that only God can do. That's the advantage of being a Christian. Kay may-ada ka Ginoo, bugto, who can do impossible things possible. In this verse gihapon, it is interesting to note, in this verse, sa verse 2, that there are different dispositions, different way of showing their passion to Jesus. Iba-iba an ira expression para i-express an ira love kan Jesus. They wanted to honor Jesus. As a lesson, hano, we have realized that we have to honor the one who made it happen. Kailangan ta ig-honor, bugto, who made your prayers answered. Nakilala kamo, bugto, kan Edward Kabanggunay? Kan Edward Barber. Nakilala kamo iya? Bahin mga crush ini niyo, bugto, han mga high school. High school. Han college kamo. Asya ba? Han college ba ini hiya umarangkada? Di ba, ex-PBB housemate ini hiya. Tas kon nagin Marites kamo, bagat ex gihapon hiya ni Maymay Entrata. Hala, mag-aram, hi ate maaram hiya. Tara kita, ate PBB. He left the industry, an ABS-CBN, nagkamay-ada hiya hiatus, because he wanted kuno to pursue his calling. Naka-sense hiya nga may-ada iba nga calling hi Lord ha iya. Diri an pag-aartista or mag-focus ha iya acting career. According to his interview with Bianca Gonzalez, kaupay, bugto, niya ginyakan. Nayakan man niya, "My dream job kuno is in ministry. A lay pastor, kadadasig niya, no? I really found what I believe I'm here on this earth to do. And people, they look at what I'm doing and like, "You are wasting kuno your career away." Remember, they were trying to convince me to do more in the industry. But I'm like at the end of my life. I am not going to stand before God and be like, "Look at all the projects I did." He's going to ask me, "What did you do?" And I'm going to be like, "I serve you. I knew you." That's where I feel like I'm supposed to be. Baka, oh, pay bugto. And they even, ano, share mga reels nga nag-share iya experience sa Favor Manila. Kaupay bugto nga narrative nga since Edward received the answer to his prayer nga magin influential hiya ha damo nga tawo, an iya respond bugto was to serve. When he received his prayer, nag-serve hiya. We have to choose God's calling, not people's calling in our life. Kon ano an calling ni Lord ha imo kinabuhi, dapat an siya an ginsusunod. Diri kon ano an igyakan han tawo ha imo. In verse 2, we can recall, hano, that Martha served. Nag-serve hiya. Ano niya gin-serve? Adi man. May pinanguan niya, pinhatag hiya pizza. Pizza ba ito? Or hot cake? Hot cake. Martha is often described as the worried housekeeper. Kilala naton hiya, no, kay nagin attitude hiya, ha, nagsinerve hiya. Kasi an iya desire bugto, gusto niya flawless. Gusto niya maupay an design han iya, han plates, an plating. Tas kailangan kompleto, may main course, may appetizer, may the dessert. Nagutom na kamo, ano? Wala, fasting ba yana? Ilob niyo. Gusto niya bugto nga ma-amaze, hamot pala, marasa na. Ugaring hano, because of nape-pressure hiya ura-ura, she became overwhelmed, nagin anxious hiya, pati frustrated. Nagin frustrated hi Martha, nga umabot an peak bugto, nga ginisgan niya hi Jesus. Nayakan hiya, di ba, nga, waray kalabot kuno nga akon bugto hi Mary, diri nabulig ha akon ha kusina. Sugo ako na ito nga igkadi kon kusina. Hala, kay gin-rebuke hiya ni Jesus, di ba? Do you still recall? An rebuke ni Jesus was gentle, but it was corrective. Nga nayakan hiya, "Mary kuno, you are worried and upset. Look at," aw, Martha nga yan. "Martha, you are very upset, tas worried ka, ura-ura an mga buruhaton. Kita na gad la kuno hi Maria. Adi kuno hiya akon tiil namamati maupay. And she had chosen the good portion." Excellence can become an idol. As I have read, ano, may-ada ko nabasa nga usa nga post. Excellence can become an idol. When your work impresses others but not God, it turns into a performance, not an act of service. Bisan ano pa kaupay bugto, ano ka flawless, gaano ka kadasig, kun diri nalilipay an Ginoo han ginbuhat nimo, it's just a performance and not service. Pero hini nga time bugto, iba na hi Martha. Napansin niyo, iba kasi an John chapter 12 ha Luke chapter 10. Kasi hini nga time, it's another dinner. Pero iba na didi hi Martha. Martha served this time, but it wasn't about the table anymore. Gaano kadamo an pagkaon, gaano ka-organize, gaano ka-perfect pagkinitaon han mga tawo. This time, ano, it's about the Savior that she honored. Di ba waray hiya magreklamo han nagbinuhos-buhos dida hi Maria? Gin-allow la niya hi Mary. Kasi may-ada change of heart ha iya. Martha didn't stop serving when she was corrected. Instead, she started serving differently. Mas nagin better hiya, better na nga Martha. Why? Because of counsel and correction. An siya ngay-an bugto an napaupay ha aton, ano, ito nga healthy conversation, gina-accept nimo bugto kun ano an gusto han Ginoo. The guidance, it makes you a better Christian. Siring pa ngani, di ba, ha Proverbs, what makes us wise? It's the counsel. Kun ano an igtugon ha naton mga leaders or mas nakakatanda ha aton. Nakatanda. An imo leader, matanda man ito. Martha in Luke chapter 10 was overwhelmed with preparation. Pero hi Martha in John chapter 12 was not. Parang happy la hiya, malipayon la hiya niya ginbubuhat. An Martha ha Luke chapter 10 was upset with Mary and Jesus. Pero an Martha bugto ha John chapter 12, she allowed herself to express her love for Jesus the way that she served. Grabe an changes, ano? Jesus, at this time, appreciates what Mary does. Do you know any person bugto, kilala nimo, nga grabe an changes recently? Kon han una pirmi aringit, ano ngan madumot, yana kala-loving na pati understanding. May kilala ka bugto? Praise God. Han una, on the way pala. Nga, work in progress man kita. Han una, diri nagkukuro karigo, di ba? Pero yana, pirmi na fresh. Kay grabe an pag-change ni Lord hini ha iya. Han una, marupok, ano, bisan hin-o na la gin-entertain ha Messenger. Pero yana, willing na hiya maghulat han right time and right person. Kon han una, diri nasusugo ha balay, pero yana, nayakan na iya mama, "Ma, tabi, ako na." Ay, apadungon na niya mama. Hin-o man ito hiya? Ayaw na paghirayo, kita ito bugto. Ikaw ngan ako. Amen? Hala, diri kamo nag-aamin, ha? Pero an pinakadako nga change ha imo bugto is an nagin inspirasyon ka ha iba nga tawo. Diri ka ba maaram bugto nga may-ada na-inspire han changes sa imo kinabuhi nga han una ginkakahadlukan ka han mga tawo? Pero yana, source ka na bugto han blessing and encouragement. Gindadaop-daop ka na yana han mga tawo. Di ba? Kumbaga yana, you are a go-to person. Pirmi ka nakikipag-coffee date ha iya. Pirmi ka na-show up ha mga tawo na kailangan encouragement. Willing ka mag-spend money just to, you know, to lift up ito nga iya discouraging heart. And you become a prayer buddy. So for me, bugto, someone out there feels better because you exist. Kasi nag-i-exist ka, bugto. Kasi ikaw hi Martha before, pero a better Martha na yana. Pakisiring daw imo sapit, ano? Tell the person next to you, "Super thankful ako kay nakilala ko ikaw." Di ba? I felt better kasi aada ka para ha akon. Mas maupay ngay-an it kinabuhi pag upod ka. Di ba? Very thankful ito nga person that you exist, bugto. This is a result of a constant communion with God. Resulta ini, bugto, kasi hi Martha, nagsiserve hiya, pero namamati gihapon hiya kan Jesus. Di ba, grabe, bugto, it changes kon pirmi ka nakikiupod kan Lord, nagti-take time han imo prayer with God, and diri mo napapansin nga it kasingkasing ni Lord is nagiging kasingkasing mo na. An iya will, nagiging will mo gihapon. Ngan mayakan ito han iba nga tawo, "Hala, baba ka na in Jesus." Mayakan na ito imo. Di ba? Praise God, kon may mayakan ito, bugto, it means, grabe na nimo paghigugma. Kasi iba, bugto, an nangangalagad ka, nga out hiya han obligation, ngan out hiya han gugma. Iba, bugto, an malipayon ka nga nangangalagad, ngan napipiritan ka la liwat. Iba, magkaiba ito hira, bugto. Hi Martha kasi napipiritan la hiya han una, di ba? Pressured hiya. She wanted everything to be perfect. Pero na-realize niya na mas na-matter man ngay-an an kasingkasing kaysa ning mga accomplishment kan Lord. Kaupay gad, bugto, ano, ha aton church, ito nga mega church hiya, dako hiya ura-ura. Nga bug-os nga San Pablo an aton scope. Grabe na ito. Pero, bugto, an na-matter ngay-an kan Lord is bisan guti hiya nga simbahan, pero maglipayon an mga nangangalagad. Di ba? Hin-o man ak gintutukoy? Ikaw. Kay malipayon ka, di ba? Nangangalagad didi ha SSA family. Ngan imagine, mas malipayon pa kita kay, hala, di ba kamo maaram, mag-renovate na aton simbahan? Pa-send la kamo han copy han design kan Kuya Clark. Ma-amaze ka. Di ba? Kon yana, malipayon ka nga naninilhig. Hala, kay adto hiya. Bugto, magma-mop ka na hin bonggang-bongga. Kay kaupay niya. Ba't na diri ka pagtamak? Ikaupay han design bugto na diri ka nga abrihan, na diri ka nga gumawas na la church. Ay, kaupay han design. Praise God, di ba? May ginagamit nga mga arkitekto ha aton simbahan. An kaupay bugto, ano nga, 12 na an aton mga members sa cell group. Pero, bugto, bisan may mga nawawara, bisan naiibanan, dapat malipayon la gihap kita. Waray resentful nga mga kasingkasing if may-ada mga nawawara. Because I could still remember the verse that says, "The joy of the Lord is our strength." Kon maaram ka nalilipay hi Lord ha imo kinabuhi, that's one thing that should be your source of strength. That, you know, everything that you do is not in vain. An para ha mga estudyante, bugto, ano, yana kon student ka, gusto mo magin honor student yana nga summer, kon diri ka man magin honor student, bugto, at least you honor God. Di ba? Mas maupay la gihap, bugto, an gina-honor nimo hi Lord. Martha realized that the truest service is not seen in what we do, but in the love that drives us to do it. Because when love inspires the hands, the work becomes worship. Pag bugto, it's filled with love, and you're doing it for the glory of God, diri hiya nagigin work la, it becomes worship. Ngan ha pangalagad, bugto, iba an gusto mo ig-impress hi Lord. Ha, gusto mo hiya ig-delight. Hi Martha, ano, gin-invite niya hi Jesus ha Luke chapter 10. Gusto niya ig-impress hi Jesus. But ha John chapter 12, gusto na niya ig-delight hi Lord. She no longer served out of her pressure or to earn Jesus' favor. She had learned, bugto, that Jesus valued her heart more than her work. This year, ano, ha aton pag-serve kan Lord, if servant ka, may ministry ka, may cell group ka, you're part of any group dinhi ha church, or you are sharing your faith to other people, I pray nga diri kita ma-discourage kon may mga failures kita. If diri ta nape-perfect an aton mga goals. Di ba, siring pa ni Ate Celine kanina, may mga times nga diri talaga naton nami-meet an mga goals naton, ano. I hope we'll never be discouraged. Mag-serve ngani kita, naka-smile dapat kita. Nalilipay dapat kita, bugto, because it's a privilege, right? It's a privilege, bugto, to serve the King of Kings. And kon may-ada kulang, or kon may-ada man loss, still praise God. Because again, the Lord values your heart more than your work. Can I hear someone say amen? Amen. So aside, bugto, kan Maria, aw, kan Maria, kan Martha, Lazarus was among those reclining at the table. Aside from Martha, Lazarus was also there. Jesus and Lazarus was really close. Even in the Bible, hano, you would see a verse there nga nayakan, Jesus wept when he saw Lazarus. Kasi sugad ito hira ka-close. An pagsiring ni Martha and Mary nga, "Lord, the one that you love," imagine, "the one that you love is sick." May sakit kuno. Jesus prayed. He said, "Father, I thank you that you have heard me. I knew that you will always hear me, but I said this for the benefit of the people standing here, that they may believe that you sent me." You know what happened when Jesus prayed that? Bumuhat hi Lazarus. After 4 days, bugto, inside the tomb, tapos, he was wrapped in linen. Imagine, bumuhat ito hiya, bugto, baga man zombie nga mga nakikita ta nga mga pasalida. He was alive. And look at that, he was in his house, he was reclining with Jesus. So, bugto, ig-answer ngani ni Lord an prayer ha imo, recline ha iya table. Believe it or not, when unfamiliar people visit our house, ano, ginla-lock ko ito kwarto. Kay naawod ako. Sabi, mga introvert din, mga introvert didi. Pag may-ada ngani mga nabisita, di ba? Iba ito mag-entertain. Ako diri, gusto ko ito maglaylo la. Gusto ko la ito na diri magpakita kay baka maguol man hiya nga nag-entertain ka, diri mo makilala, di ba? I don't know if you do the same. Pero danay, an siya nakalaban nak self. An pagigin shy type. Oh, shy type ako. Mga bugtoan, ano, my point is, kun may bumisita nga namon balay nga kilala ko, kan thankful ako hito nga tawo, ig-entertain ko. Papakaunon ko pa, di ba? Mag-iistorya. Marisyo ura-ura, di ba? Maghihimo naman han mga ano ito niyan, ang mga char-char. Char-char? Ito nga naka-plate. Ginhimo nira, Mamits. Char-char ito. Hi Ate Celine, ginhimo gihapon ito hiya. Ginhimo na kami niya mga assorted nga mga fruits. Di ba, igpe-prepare mo ito hiya kasi mag-close kamo. You will recline with someone you are close with. During the Greek times, ginadap han mga Romans an practice han mga Greeks, ano, in 3rd century BC. Reclining kuno during a meal, it means closeness and trust. It's usually reserved for guests and friends. They don't recline with strangers, only with those whom they are close with. So, bugto, if you're grateful for Jesus, kasi may-ada ka man nakarawat nga blessing, you should recline with Him. What I mean is, give time, bugto, make efforts nga pasalamatan mo an Ginoo. Diri kay pagkarawat nimo, diretso ka dayon baya. Bugto, diri, aton Christian life, diri niya mga ayuda. Diri ini, bugto, an tatagan ka kasi nag-send ka han form. This is Christian life. You have to express your gratitude to the one who gave it to you because of His goodness and generosity. We will make effort to have fellowship, bugto, aton cell group. Out an aton thankfulness. Kasi nakada an imo cell leader, an imo sangkay, han time nga nagkukuri ka. Pero han time na nga gin-answer ni Lord in prayer, hala, kay nawara ka man lugod. Di ba? It's not a good response. Because remember this question. Who was there in that table? Hira hin-o nakada hito nga table? Siblings of Martha, the disciples, Jesus. And who was not in that table? Hira hin-o an waray didto, bugto? Pharisees, religious leaders, the crowd of onlookers. So, bugto, hano, if you are not reclining in Jesus' table, ha iba ka nga table nagkikinaon. Ha iba ka, bugto, nga table nag-i-enjoy. Ha iba ka nga table, bugto, didto ka na-stick. That's why, ano nangyayari, bugto, ha aton personally? We judge. Like an mga Pharisees. We listen. They listen and they judge. Danay, damo na aton reklamo kan Lord, di ba? Waray na kita gana pamati preaching. Madali na kita madara han mga gangster. Kasi madali naman, kay kumbaga, hala, marisyo man ini ha ira kuan, ha ira lamisa. Madali kita ma-worry, bugto, aton mga kinabuhi kasi waray na kita makipag-recline kan Lord. Don't you know that Jesus loved to recline with His people? Di ba an Last Supper, gin-make sure gud ni Lord, ano nga, before He ig-arrest, makikaon anay an iya mga disciple. Ito, diri ini pwede nga diri ako makikipag-fellowship akon mga disciple before ako ig-arrest. Di ba, imagine? Jesus knew the importance of that. Not only, He had a dinner at the house of Levi. Hala, Levi. Stand up ay ka. Imo ta kang example. The house of Levi. Hin-o nakadto? Mga tax collectors. Ay ka. Mga tax collectors and sinners. Dinner at the home of Simon Abondo. Pastor ngayon. Simon the Pharisee. Hin-o nakadto? An sinful woman. Road to Emmaus. Nakipag-recline ni Jesus with these two disciples along the road. Grabe, ano, bugto? Hi Jesus ngani gusto niya makaupod iya mga tawo. Asay ka pa. Asay pa dinhi ha church, we have to value fellowship. 'Cause this is actually a modern lifestyle of Christians, of early Christians, is fellowship. Di ba, ha Book of Acts, kung napapansin niyo, mamutang ito nga, they gathered from this house to this house, from this house to this house. Kasi they really love fellowship. For example, didi ha church, may nagre-recline bugto ha Jollibee. Imagine, di ba, ka-social bugto han ira tagpuan. Jollibee. Asya kasi ito, naging minayday kamo. O, di ba, hira ano, hira Ate Russell. Hira? Hin-o pa man? Ay, dito. Ate Lisel and the Christians. In general, and the other Christians. Adi gihapon na la hira, ate. Nag-recline gihapon hira yana nga semana. Dinhi hira pag-recline. Hasyel hira, di ba? Kay napapaligiran hira han mga soda, han mga pagkaon. Praise God, kay aton ngani mga ate nga may mga pamilya na, nagsi-serve. Asay ka pa nga single ka la, di ba? Hiay ka ngani, di ba, nga anytime na. Pero nagwo-worship kan Lord, palakpakan naton ni Ate Aika. Tapos ikaw, bugto, waray sulod imo tiyan. Tas nagwawara-wara ka didi ha church. O, di ba? May-ada gihapon, ha McDo hira. Diri kami Jollibee, ha McDo kami mag-recline. O. Kay may mga McDo app. Ano nga person? And then also, bugto, o, di ba? Pwede gihapon ha balay nag-recline. Like an Ate Jess sa cell group. Di ba? Kaupay, bugto, ay ito nga, you choose to recline with the godly people. You love to recline with them. Kasi Jesus ngani gusto gihapon niya nga makaupod ka. Kan diri ka ba maaram, bugto, nga ha langit gihapon magi-recline kita? Bugto, mangangaon kita ha langit. Nasiring man ni Jesus sa Matthew 8:11, na centurion, because he appreciates his faith. Ayakan na niya. Many will come kuno from east and west and recline at the table with Abraham, Isaac, and Jacob in the kingdom of heaven. Imagine, nag-recline at the table with Abraham. O, Abraham, imo katapo, hano? Kumbaga, kasapit mo na Abraham ha langit, ala. Grabe man ini, mahikaon ako, kasapit kay Abraham. Kaupay, bugto, an dalan pagkaon nira, hano? Ha langit ba? Mga clouds. Bugto, kaupay han feeling nga ha langit gihapon, gusto ni Lord, ano nga, gusto niya nga makigkaon gihapon kita kan Lord. And not only that, in Revelations 3:20, nasiring man ni Jesus, para hadton tawo nga gi-invite iya, hi Jesus sa iya life. "If anyone hears my voice and opens the door, I will come into him and will dine with him, and he with me." To dine, to recline, was important to God because He wants to spend time with you. And when I say recline, bugto, may meaning nga ini nga recline. It's in Hebrew, daw ano man ini hiya? Samak. Diri sagmak ha. It's samak. In Middle East and Greco-Roman, when you say recline, sugad ini, bugto, kasi waray man tira mga lingkuran, ito na mga monoblock ba han una, di ba? Sugad la ito, bugto, as in, parang an ira elbow, an ira left elbow, naka-lean hiya, parang an ira right hand, nga gamit pagkakaon-kaon. Sugad ini, bugto, as in, Jesus, di ba, nag-recline hiya. Sugad an ira culture. It means, according to Greeks and Romans, it means you feel relaxed. Welcome ka. Just enjoy the moment. If you want to recline with Jesus, bugto, that means ayaw pagdinali. Don't be in a hurry. If you have your prayer, if nagsiserve ka, He wants you to be relaxed. He wants you to enjoy the moment. He wants you, bugto, to slow down. He wants you to feel comfortable. Pwede ito, bugto. Nag-recline ka kan Lord, but you are not close to Him because you don't give quality time. Pwede nga ito, bugto, no? Nag-spend time kita kan Lord, pero diri kita nagiging close sa iya. Kasi gindadali naton an aton moment. We want things to be rushed. This is the hard truth. The reason why we are not close to Jesus, because we are always in a hurry. Pirmi kita nagdadali, bugto. Aton prayer, di ba, admit it or not, bisan ako, danay an amen na nagiging buwas na hiya. Kay waray na kita time, enough time and strength, ginahatag kan Lord. This is the hard truth, ano. We have to spend quality time with the Lord, like Lazarus. Waray pressure, waray mga deadlines, waray iba nga agenda, just a moment between you and God. And not only Martha and Lazarus. Kasi hi Martha, she served at the table. Hi, ano naman, hin-o pa? Hi Lazarus, he reclined at the table. Hi Mary bugto, ano niya ginbuhat ha table? The last sibling who was with Jesus is Mary. Ini nga Mary is diri ini bugto hi Mary Magdalene or other Marys ha Bible. Kay ano an ngaran ni Maria sikat? Kay ano damo an Mary ha Bible? Maaram kamo kon kay ano? Ano man? Kasi an Mary, it came from a Hebrew name nga Miriam. An original talaga niya is Miriam. Didto kuno ha Israel, it's a culture and historical tradition nga kon may sikat nga biblical character, an siya an ginngangaran han anak. Di ba? Ungod? An Mary kuno kasi parang it's near to Miriam. Sister ito ni, hin-o man ni Miriam? Oh, di ba? Bugto ni Aaron, pati ni Moses. Exodus. So in Roman bugto, ano, an siya sikat an Mary kasi it's a popular choice nga be like Miriam. So, dito na leader type, nagwo-worship kan Lord. So, this is the image of a woman like Miriam. An siya damo an Mary ha ira. Remember nga damo an Mary ha New Testament. Hi Mary nga Reyes. Ito, hi Mary nga mother of Jesus. Hi Mary Magdalene. Hi Mary nga mother ni James and Joseph. Ngan Mary of Bethany. An siya ini hi Mary of Bethany? An aton gin-iristoryahan. Don't be also confused nga may-ada duwa nga setting, as in parang parallel la hira, pero it's a different setting. May-ada Mary, ano, nga nag-lavish han iya offering, pero named Mary hiya. May-ada gihapon usa nga waray ngaran. Di ba? An gintatawag naton na adulterous woman. An iya gingamit is iya mga luha to wipe Jesus' feet. But Mary, she used perfume. So magkaiba ito hira bugto, ha. Don't be confused when you read the Bible. In verse 3, nasiring didi, Mary kuno took a 12-ounce jar of expensive perfume made from the essence of nard. I am amazed with this verse, bugto. Because nagamit hiya han sensory imagery. O mga nagtutdo di mga word lit, da, English teacher. Ha literature, may-ada sinisiring nga sensory imagery. Nagamit kita senses to describe what's happened in that moment. This is very detailed. Kay imagine, the size, ano kahamot, anong klase han pahamot, gin-ano niya, ano gingamit paggamit, pag-wipe hini nga pahamot. It was very detailed. Like, it was so fresh ha writer. Ano an nangyari? Bugto, let me encourage you. God enjoys the details of your sacrifice. Maaram hiya bugto an detalye kon nag-inano ka ha imo kinabuhi. How you have poured out your life in service for God. Kon gaano mo gin-worship hi God, gin-follow ha imo kinabuhi. Di ba, grabe ka di detail? And same is true with you, bugto. Maaram hi Lord han details han imo mga sacrifices. Ano bugto an gin-sacrifice didi ni Maria? It's, ano an ngaran han perfume? Nard. Ikaw, ano man an ngaran imo pahamot? O may Johnson? O may, kan Mamis kuno Johnson, para baby hiya. Wow, babyng baby. Baby hiya ni? Hikamo, Auntie D. Hikamo, ano niyo mga pahamot? Nagpapahamot kamo? Di ba nagpapahamot kita, bugto? Ini nga pahamot, an ngaran niya is nard. Nard because ini nga nard, may mga spikes kuno ini hiya. Spikenard talaga an ngaran niya. Pero ginpahalipot na la para diri siguro maguol. Maaram kamo kay ano ini hiya, kuan? Kay ano hiya mahal? Kay masaka ka pa ha Himalayan Mountains in India para makuha la ito nga mga pahamot. Igdi-deliver ito hiya, bugto, in a camel caravan across Asia to India to Red Sea, brought to Palestine. An siya, an iya cost, bugto, is 300 denarii. It's a 1 year kuno wage of a worker. 1 year bugto nga sweldo mo. Ngan para mas makarelate kita gaano hiya kamahal bugto, hano. May gin-contact ako kasi di ko hiya kaya. Kinitinanay ko hiya pag-compute, parang, kalilipong naman nini hira ura. Parang, one day na tas diri ko hiya nafi-figure out anong nangyayari na. So, nag-contact na ako. Ikaw ko rin kasi niya. Bay na iyo, masayon la iyo. Nag-contact kan Sir Victor. Sir Victor, kung nagkikita ka yana, maraming salamat sa mga ginawa mo para sa komputasyon na ito. Bugto, adito hiya. O, di ba? Dati ni Sir Victor. Maupay na la kay mathematician hiya pati researcher. Sige. Magko-compute kita. Ha dollar anay kita kasi mas maupay, mas, waray na, nawawara kita. Yana pala, nawawara na ako, mga bugto. An computation. Balita mo, mas madali kuno maka-find an equivalent kon dollar hiya. It daily bugto nga sweldo hit worker, unskilled laborer ha US, daily is $58. Oh, siya na, $58. Gin-ano ito ni Victor? Times 56. Ah, tama. 56 kasi yana, as of the moment, 56 an equivalent an currency. So, igta-times mo hiya. So, 3,248 pesos, right? Tapos, imagine, 300 days salary hiya. So, igta-times mo hiya. Bali, an amount han NARD in the current currency is 974,400 pesos. Ano siya na? Ayun, 74,000. Uy, yan siya, no? 400 pesos. Bugto, sugad ito an amount han NARD. Tapos, sidngon ta hano, newly hired ka ha SSU, hi Kuya Clark, an iya salary is salary grade 12. Hi Kuya Clark, may-ada hiya 32,245 in a month. Pira bugto ito hiya katuig para makapalit hiya han NARD? It will take you 30.22 months or 2 years and 6 months. Imagine, bugto, sweldo nimo, almost 3 years, mapalit ka NARD, igahatag mo kan Jesus. Kaya mo? Nga danay ngani ba kinukurian kita paghahatag kan Lord? But Mary, that's the amount, bugto, nga iya gin-offer kan Lord. Because she knew Jesus was worthy of it. How did Mary was able to have that perfume? According to historical, actually, waray gad ini ginbutang ha Bible, but some scholars studied it. An una kuno is, it could be a family treasure. Ginmana kuno kan Mary. But I believe the second reason. The second reason is, Mary herself acquired the nard through savings. If you have recalled John chapter 12, verse 7, nasiring hi Jesus, it was intended that she should save. She should save this perfume for the day of my burial. Which means Mary saved just to buy this perfume. The next question is why? Why would she do that? Why should she waste a year of her wages just for Jesus? Kay ano? Because she wanted to pour out. She wanted to pour out what's best ha iya kinabuhi. If God answers a prayer in your life, you are meant to pour it out back to God. Mary knew that precious thing that she holds isn't for her at all. It wasn't meant to be kept. It was meant to be surrendered. Mary taught us, surrender what you can't keep. Ha verse 7, nasiring hiya, she did this in preparation for my burial." How come, bugto, nga hi Maria maaram hiya nga kailangan ig-anoint hi Jesus, nga waray man hi Jesus magyakan ha ira? Grabe an iya devotion nga nakaka-feel hiya, bugto, that Jesus might die. Because ini nga perfume is usually for dead bodies. Di ba, mga spices and oil, usually ginka-cover ito it dead body ha custom han Israel for preservation. So Mary, ano, prepared Jesus for burial. She can feel something nga hi Jesus diri la hiya Messiah, but he also would become a savior. Magigin savior hiya gihapon, bugto. To Mary, hano, Jesus is worthy of her sacrifice. Nga ini nga akon ig-o-offer, Lord, this is so small compared to what you will suffer for me. Waray la ini, Lord, compared to the agony that you will endure just to save me. Kaguguti la ini, Lord, nga perfume compared to the blood that you will shed at the cross, that priceless, wonderful blood. Imagine, the moment you realize what Jesus did in your life, you will see everything so small. Diri ma-matter ha imo, bugto. Mawawaray ini value. Like what Paul said, di ba, "Knowing you, Jesus, is so incomparable that I consider other things as garbage." Mga basura, compared ha imo, O Dios. You will see, bugto, that Mary realized that no amount of money or resource that she could have was worth more than Jesus. Bugto, kay ano ka man nagsi-serve until yana? Kay ano ka man naadi ha church? Kay ano until yana nag-cell group ka? Maaram ka ba han reason? Ano ni motivation, bugto? Kay ano nag-lead ka lagi ha worship? Kay ano api ka lagi ha pa-gen-serve? What? Mary knew her reason. Kay ano gin-offer niya adto nga perfume. How about ikaw? Why you keep on serving the Lord? Why Pastor and Ate Celine has been working hard for the church for many years? Ma-decades na nga, di ba? More than decades. It's because they know who they serve. Di ba? Pagkilala mo hi Lord, ano an ginbuhat niya ha imo kinabuhi, you will realize, bugto, that He's so worthy of your life. Now, when you think about, let's talk about the worthiness of Jesus here. Kailangan ma-feel naton an nafi-feel ni Mary na, kay ano ini nga perfume, ano, over, parang hirani na ha million pesos, kay ano igahatag ko ini kan Jesus? Why is so worthy of that? Why I would do that? Why I would waste even the last drop to Jesus? It's because, di ba, there's nothing that we can give that could ever truly match what He has given to us. This life that was saved will be offered to Him back again. He isn't just worthy of our praise in church service or when things are going well, but He is worthy of every moment, every flaw, every imperfection, every moment, bugto, every season of your life. You should not give up worshiping and serving God. Kasi sobra kadako, bugto, nga ginbuhat niya ha imo kinabuhi. What is the greatest sacrifice that you can offer? Ano an dako nga pwede mo mahatag kan Lord? When Jesus doesn't need anything at all. Di ba? He has everything. Hiya nag-create han kalibutan and He's the maker of the universe. Along with the Father. Ano pa niya kailangan ha imo? Bugto, niya gini-expect la ha imo is your life. An imo kinabuhi nga precious ha imo. An imo kinabuhi nga ginpipreparan mo, your life that you have been thinking about over and over. Don't you know that that's what really matters to you? An imo kinabuhi? Pinaura mo an imo kinabuhi, bugto. Damo it imo plans sa imo kinabuhi, right? Jesus wants it. Because it's the most precious thing ha imo yana. You have been worried in your life. You have been making faith goals for your life. And not only that, Mary's worship honored Jesus because the odor filled the house. The house was filled with the fragrance. Kahahamot duro bugto han perfume. Sobra kahamot. Tigpira an imo pahamot? Pira an im palit? Ito nga, 90 ml. 90 ml. Tigpira im pahamot, bugto, kon may pahamot ka? Kon waray ka pahamot, okay la la ito. Natural la gad la kita. Tigpira imo pahamot yana? Siguro it could amount to 1,000. Wow, 1,000. Di ba, tig 200 la, buy one, take one, di ba? Don't you know kon ano an pinakamahal nga pahamot ha kalibutan? An ngaran han pinakahamot nga, pinakamahamot? Pinakamahal nga pahamot ha kalibutan is tinatawag na sumok. An nag-create ini is Hinabiel from Dubai. And it worth $1.29 million per bottle. In peso, pira man ito iya? It's 75 million. Ito, mapalit kay ito. Di ba, feeling ko, usa la ka spray kada year. Enough na ini. Kay kamamahal niya duro. Imagine, may-ada pahamot nga kamamahal, bugto. Ngan, mapalit may ito ha Dubai. Buy may dito ha Shopee. Mga imitation la. Kay ano kita nagpapahamot, bugto? Siyempre, para fresh kita, di ba? Bisan damo an ginbinuhat nimo, fresh ka la gihap. It makes you attractive, di ba? Kon jowang-jowa ka, ano, pipinahamot. Sige to. Bahin may layo masi ako. Para diri klaro nga waray karigo, siya nagpapahamot. One or two spray of perfume is enough. Pira ka spray it imo pag nagpapahamot ka? Danay tulo. O kon guti ito hiya, mas damo pa, di ba? Usa nga lawas. Imagine, an bug-os nga perfume, bugto, it will be spilled over inside the house. Sugad kahamot an balay. Kasi bug-os nga pahamot, bugto, it spilled over. Maaram ka ba, bugto, nga it Kristiyano mahamot? It aton worship mahamot hiya, labi na kan Lord. Hamuta la imo sapit. Giyahamuti ito nga imo sapit. Kasi nangalagad ito hiya kan Lord. Maano hiya? Maano-ano? Maburubanyos ko, no? Oy, pikasen, mauro, pikasen. Balitaw, mahamot it servants ni Lord. Diri tungod han perfume, but because umagi hira han pagiging broken. Umagi hira, bugto, han pain, damo nira ginagihan nga suffering just for the Lord. Asya, it tawo nadaop ha imo. Source kat prayer. Kon napansin mo it imo mga katrabaho, nagdinaop-daop ha imo. Nga normal ka man la nga tawo, di ba? Napa-pray, napa-encourage, nahigkape. Sugad kay ito kahamot ngan influential because of your testimony. Praise God. Palakpakan naton an mga bugto nga maghamot. Kasi may-ada iba nga magbaho. Ungod, bugto, asya inin mga Kristiyano nga diri blessing nga iba nga tawo. Na-compromise ha ways han world. So, waray difference. Waray difference, bugto, han mga diri nag-serve kan Lord. Bugto, mahamot ka or diri ka mahamot? Kasi an true worship fragrant hiya. Di ba ito nga, nag-share la hiya, pero grabe niya pamati ha imo. Kasi there's something in you that makes you very attractive. You are a light to the world. Praise God, bugto, kasi may-ada ngay-an kita light. When you were in love with Jesus, the aroma of that love bleeds out all around you. Damo an nakakahamot, sanglit may-ada naupod ha imo, didi ha church. Hin-o dinhi mga gin-invite, di ba? Kay ano ka man tumuod ha iya? Kay mahamot hiya, di ba? Kasi ma-open iya testimony. Kasi grabe hiya ka-in love kan Jesus. Kasi kabi-blessing niya ha imo. Han kailangan niya kaistorya, nakada ka. Nakada ito nga tawo. Han kailangan niya someone nga ma-encourage, nakada ito nga taga-church didi. Bugto, praise God. Kasi people choose a church with their noses. They can smell a place where they can know their hearts can belong to. Di ba, siya, adi ka bugto ha church, kay sinahamutan ka aton simbahan? Nga waray man nagpirit ha imo, kay diri man didi required. Pero you keep on staying in SSCA church kasi mahamot an aton simbahan. Amen? Nakahamot ba kamo? Oh, yes, di ba? Praise God. Oh, for example, kan Ate Ana, cell group, kahamot an cell group, an cell group ni Ate Ana, kasi damo na-invite nira. Ka-inspiring, di ba? Sanglit may mga na-attract han cell group ni Ate Ana. Kay kahamot ura-ura. Maaram ako iyo gihapon mga cell group bugto kahamot kasi grabe an pag-in-invite niyo para kan Lord. When a congregation is made up of committed Christians who are willing to give everything they have to Jesus, the scent is so inviting. The scent is so inviting, bugto. But you have to break something para magin mahamot. You have to break the alabaster. Break your alabaster. Alabaster jar looks like this. Sugad ito. Alabaster kuno, it's a soft, white, translucent stone. Usually, nga gamit iyan mga Greeks pag-sculpture, di ba ito na mga statue nga mag-inggat tas busag? An gamit ito is an alabaster. Kaupay, ano, may sugad ngay-an nga mga stone. An siya ginagamit bugto gihapon to create an alabaster. Because an alabaster kuno is non-porous, airtight when sealed. So, perfect an nard igbutang ha alabaster. Bugto, diri la ngay-an talaga an perfume an nag-cost kan Mary. It's also the jar. Waray la niya abriha. She broke it, bugto. She smashed the jar, according to the Gospels. She broke it. She spilled it over Jesus' feet with her hair. Imagine Jesus' fragrance. Maaram kamo nasiring ha Matthew and Mark? Ginkuha ni Mary an perfume nga gin-spill niya ha ulo ni Jesus. So the perfume ran over Jesus' body, and the John said, it went to his feet. Kahamot ni Jesus, bugto. The fragrance and the aroma covered Jesus' body. In the same way, we need brokenness because it's the fragrance of our surrender. May perfume ka, pero waray mo buonga. Waray hiya gamit, bugto. Without breaking, the fullness of God's work within us remains unfinished. Di ba, its seed, it cannot grow unless it first breaks open. Same is true aton mga kinabuhi. Kailangan mo ito nga problema. Kailangan mo ito nga pagkukulang. Kailangan mo ito nga weakness. Kailangan mo ito nga inability. You need that pain because there is a danger in a painless Christian life. May danger, bugto, an waray pruning, an waray pressing, waray breaking, waray authentic change. Kay ano may breaking, bugto? There is a need for breaking because may-ada kailangan ig-break ha aton. It can be a pride, unforgiving heart. It could be a bad habit, unhealthy relationship. It could be a wrong belief about Jesus. These things need to be broken. Ha Metro, bugto, pati ha Mercury, may suki card. May-ada kamo, di ba? Bisan ngani ha? Ha? O, Prince, sa Watson, si ate may-ada niya. Napira ka ng points, te? Kailangan ito hiya, kay para maka-less ka. And someday, ano, maipon mo an mga points, pwede mo ito ma-convert to peso. Ha Christian life, bugto, it pag-attend la ha church isn't on the list of gaining a heavenly award. When we present ourselves to church, it's not heavenly reward. Kinasiring ni Jesus, "Only when you do the Father's will. Only in obedience we receive heavenly reward." An siya la nga in bugto, pag may ginbubuhat kita para kan Lord, para ha iba nga tawo, that we receive heavenly reward. An reward system han langit iba, bugto. Diri presence. An na-matter ha iya, an imo obedience. The way that you live in your life, and that is through serving. Maaram ba kamo that serving Jesus is non-negotiable? You cannot say, "Lord, busy ako. Diri ako magse-serve ha imo. Lord, pobre pa ako. I cannot serve you yet. Lord, diri ako madati kumanta. Diri ako madati mag-welcome mga tawo kay introvert ako." Again, serving God is non-negotiable. The moment that you accepted Jesus in your life, you ought to serve Him. Our life, bugto, is meant to be poured out like that oil on Jesus. What's the use, bugto, of carrying a perfume if we will not break the alabaster? If we will not suffer for the Lord? If we will not be part, bugto, of being broken? There's no good excuse in skipping or escaping. No matter how busy, how tired, no matter how little, no matter how ordinary you are, gina-expect ni Lord, bugto, nga igahatag mo an imo kinabuhi ha iya. No matter what season you are now, no matter what age you are in now, no matter who you are, regardless where you came, Jesus is calling you right now to offer your life. You can count in this, bugto. Someone will not like it. When you offer your life to God, someone will not like it. Remember, Judas Iscariot rebuked Mary. Nasiring hiya, "That perfume kuno was worth a year's wages. It should have been sold and the money be given to the poor." Not because, bugto, Judas cared for the poor, but because he was a thief. When you become a Christian, kon first timer ka man, kon cell leader ka, nagmi-ministry, or pastor, you put yourself in front of the crowd to be criticized. You will be criticized. But their response is not a reflection of your character, it's their character. Whenever, bugto, anyone becomes extravagant ha worship, grabe it imo worship, pangalagad kan Lord, the devil wants to stir up trouble ha imo life. Nadiri hiya, bugto, nga naghihinakan ka. Nadiri an kaaway nga fruitful ka ha imo Christian life. Nadiri an enemy nga nag-share ka word of God ha imo pamilya. Nadiri an enemy, bugto, nga nag-worship ka ha iya. The enemy wants to shut your mouth. Nasiring hiya, "What a waste. Waray man it gamit nga imo ginbibinuhat." Kon persecuted ka yana, bugto, if you have lost your friends because of your faith, if you are being called out han imo boss sa workplace because of your integrity, praise God. What I love about Mary, bugto, she didn't care what others think. Di ba, waray hiya labot, bugto, han iba nga mga tawo? Gusto la talaga niya ig-offer an iya perfume. Her eyes was fixed on Jesus. Too much fixed on Jesus nga waray hiya labot an iya surroundings. Do God's work despite of the criticism. This is true. You will lose people. Regardless of how much you pray for them, regardless of how much you prepare, regardless kung gaano ka kadasig pag-serve, you will lose people. And it's okay. Bugto, you are called to be faithful, not to impress them. Jesus doesn't care about the math. Again, Jesus doesn't care about the math. Imagine, would you leave one sheep, 99 sheep for one sheep? Di ba? Waray labot hi Lord han math. He gave up his status to hang out with the sinners. He stopped the disciples to honor Mary. He forgave Peter despite of denying him three times. And imagine, he gave you second chances every time you fail. Jesus doesn't care about the math. Bugto, God didn't call you to easy. He called you to be faithful. Diri madali. But may reward imo faithfulness. So who are you, bugto, when you receive an answered prayer? Are you Mary, nga naka-receive hiya answered prayer, may blessing, finally umabot na an imo ginhihingyap, pero ginhatag niya back to God? Or are we Judas? Ginki-keep la naton, bugto, an aton mga nakarawat. And we betray God. Diri naton ginbabalik ha iya. To those people, bugto, who oppose giving inside the church, think again. When Judas saw Mary offering, nasiring man ni Judas, "What a waste. Sayang. Kadadako imo tithes. Grabe an pagpaisnak imo disciple, pero nagpipinasaway man la. Nagpipinost ka Facebook, ano an gamit hito?" Don't listen, bugto, to those criticism. Because again, offer like Mary. Waray ako labot han akon paligid. I just need to obey and honor Jesus because He answered my prayers sa akon kinabuhi. He listened to my cries. He was there. He provided. He never lacked anything ha akon kinabuhi. We can call this the blessing trap. Bugto, it's the blessing trap. And ginbi-bless kita ni Lord. Pero the more lugod kita nga na-distance sa iya, it's easy to forget God. Like the Israelites, the more that God blessed them, "Bless you, bless you, provide, provide, provide," the more that they never reached the promised land. Because not of rebellion, but because of neglect. They neglected God when He blessed them. Don't leave God just because your prayers have been answered. Don't leave that place where God blessed you just because God finally gave you what you want. Remember also what a writer said. God wants us to seek His face before we seek His hand, and to desire Him before we desire the answer. Hi Lord, bugto, nadiri la hiya nga magin blesser hiya imo kinabuhi. Gusto niya, bugto, magkamay-ada relationship ha imo. Nadiri hi Lord nag-i-answer la hiya han imo mga prayers. He wants to be a father to you because He value more the relationship than the sponsorship. Hi Lord, bangin nagin-sponsor na la hiya, bugto. Nadaop la kita ha iya kon may kailangan kita. Kon may-ada kailangan aroon. Pero pag okay na ngani it kinabuhi, we tend to forget God. Also be reminded, ano, nga nasiring man ni Jesus kan Judas sa verse 7, "Leave her alone." Again, leave her alone. It means, bugto, Jesus appreciate what Mary did. Pabay-i ito nga akon anak kon ano siya it iya ginbubuhat. Because what she is doing is good and it pleases me in my sight. Remember, God is in your unseen spaces. May mga butang nga diri nakikita han mga tawo pero nakikita ni Lord. Most people, di ba, don't see your sacrifice, right? Am I right? Most people, diri nakikita it mga sakripisyo. They don't know the late nights. They don't know the missed family gatherings. They don't know your abandoned dreams para makaserve ka la kan Lord. Because ministry cost you something. But nasiring man ni Jesus, "Leave my child alone." Lastly, bugto ha verse 8, nasiring man. Waray ko hikabutang. Ha verse 8, nasiring ito hi Jesus, "Leave her alone, because you will have the poor. Pero ako diri ak niyo pirmi makakaupod." This is true, bugto. The day of the funeral is too late. Usually, an funeral, adan mga ginyayakan, di ba nga, "Hala, unta, nasugad ko ikaw hini. Hala, kunta, nagkamay-ada pa kita sugad hini nga oras." Mary did it wise. Maaram hiya, bugto, that Jesus would die. So, ginhatag niya iya best before mawara hi Jesus. Your opportunity to serve the Lord will also come to a close. At some point, it will be too late. Asya, bugto, habang may life pa kita, habang batan-on ka pa, let us serve the Lord and welcome Him and welcome His presence in our life, even though if we failed a lot of times. An maupay kan Lord is welcoming hiya. He doesn't count your sins against you as long as you come to His presence and ask for repentance and restoration. As I studied this passage, bugto, I realized sometimes He multiplies the loaves and the fish, but sometimes He allows to waste the perfume. Both are worship. Sometimes, bugto, it faith, ano, it looks like multiplication. Pero danay it faith, it looks like surrender. Sometimes God fills your hand, but sometimes He wants you to empty them. Both are accepted by God. Fruitfulness is God's responsibility. Faithfulness is our responsibility. What is the use of that precious alabaster you have if you won't break it, if you won't pour what's inside of it, and if you won't surrender it to Jesus? Because of what Mary did, nasiring man didi, you can be sure that wherever in the whole world the good news is preached, what she has just done is going to be remembered and admired. Kaupay, bugto, nga an ginbuhat ni Mary, it will not be forgotten. Ngan this is true. Waray ta hiya kalimta, bugto, di ba? We are still preaching this message because it's true. Bugto, nard's perfume is lasting. Lasting hiya. An pahamot nga nard. The sweet scent spread over his hair, his body, his hands, his feet was a lasting aroma. Wherever he went, wherever Jesus went in the following days before the crucifixion, the perfume stayed with Jesus. Into the Passover meal, the Garden of Gethsemane, Herod's court, Pilate's courtyard, even into the cruel hands of those who cast lots for his clothing. With each beating and weeping, Mary's gift was remembered. With the cross being carried upon his wounded shoulders, her love was felt by Jesus. And with each nail driven in, Jesus could not forget her offering. Let's all stand. As we come to a close, I want to ask this to you, bugto. How much do you love Jesus? How much perfume do you have right now? How much time do you want to offer Him? How much strength do you still have? There's a song that says, "This alabaster jar is all I have of worth. I break it at your feet, Lord. It's less than you deserve. You are far more beautiful, more precious than the oil, the sum of my desires and the fullness of joy. This time that I have left is all I have of worth. I lay it at your feet, Lord. It's less than you deserve. And though I have little strength, and though my days are few, you gave your life for me, so I will live my life for you. Here I am. Take me as an offering." What does your master expect of you, bugto? Ano ba an gini-expect ha imo han Ginoo? Bugto, that's to do what you can. To do what you can regardless, bugto, you are being criticized. To do what you can while you can still breathe. To do what you can while you have that strength. To do what you can from a heart of love. Like you are willing to say, "Lord, this perfume will not be held back to be kept and admired. This precious substance, God, will not be hidden. It will be opened. It will be used at great price. Lord, it will be raised up and poured out, empty to the last drop. This life, Lord, will not be held back or kept from me. It's yours, it's yours, it's yours, Lord. It's yours. Let me pour my life over you, God. Let me spill it on the floor. Let me abandon it until its last drop. God, let this life, an akon kinabuhi, with all its flaws and imperfection, be a fragrant sacrifice that brings joy to your heart. Let me pour, God, my love. Let me pour my service. Let me pour my every effort out for you, Lord, without counting the cost, without looking back, without any hesitation. And when I think I have nothing left to give, let me find even more to pour out for you. For you are worthy of all that I am and all that I have. Bugto, if you're here because you think that your service is a waste, He remembers every detail. Gaano ka kaguol, gaano ka nagtitinangis, gaano ka nalipay, gaano mo gin-una an ministry, an preaching, an cell group, an imo pamilya, an pag-share ha imo family for His glory, an igagasto mo na la para imo sarili, pero gin-offer mo para imo cell group. Ikaw na, bugto, an ginpasakitan, pero ikaw pa nagpasaylo. All of these sacrifices you've done for the Lord are noticed. Don't you know that God wants to tell you right now, because you have been faithful with a few things, well done. Maybe, bugto, you are also in the position like that woman. Like many of you here, ginpe-persecute. Or bugto, maiha ka na waray da mag-worship kan Lord. Gusto mo bumalik ha iya because namimingaw ka na ha iya presensya. Bugto, don't worry because Jesus is welcoming you right now. 1 Timothy 1:15, I could still remember, it says, "I am the worst of them all." But remember, Jesus died for you. His grace is for everyone. God, this morning, I want to pour my love on you. I want to be honest with you, God. I want to praise you because you're just worthy. So worthy. So worthy. Sing this with me, bugto. As you lay your offering down to Jesus' feet right now, I want you to be honest. I want you to not be distracted by your surrounding. Just you and God right now. You and God. I don't know how to say exactly how I feel. I can't begin to tell you all your love has meant. I'm lost for words. Is there a way to show the passion in my heart? Can I express how truly great I think you are, my dearest friend? This is my desire to pour my love on you. I call upon your name, like wine for you to drink, like water from my heart. I pour my love on you. Your praise is like perfume. I lavish mine on you till every drop is gone. I pour my love on I don't know how to say exactly how I feel. I can't begin to tell you what the love has meant. I'm lost for words. Stay away. Is there a way to show the passion in my heart? Can I express how truly great I think you are, my dearest friend? Let be this your desire this morning. And this is my desire, to pour my love on you, like oil upon your feet, like wine for you to drink, like water from my heart. I pour my love on you, and if praise is like perfume, I'll lavish mine on you till every drop is gone. I pour my love like oil upon your feet, like wine for you to drink, like water from my heart. I pour my love on you. If praise is like perfume, and I'll lavish mine on you till every drop is gone. I pour my love on you. On you, on you, on you. Wanna pour out my love on you. Pagto, we make a simple moment where you just acknowledge how worthy Jesus is. Can you acknowledge, bugto, nga ano ka worthy, Lord, imo kinabuhi para alagaran, para bumalik ha iyo? You can lift up your hand. You can cry if you want. You can be an honest, whatever you want. So, Jesus, Lord, could you redefine today what love is for every heart that is present today? It's a perfect love, God. It's a perfect love. A love that a man or woman can't give. It's a perfect and welcoming love. And this love, it washes. This love, it forgives, it restores, and it makes whole. This love is so strong. This love, it triumphs over everything. It doesn't count my sins against me. This love is enveloping, it's covering my shame. Lord, could you redefine what love is today? Any broken place where someone told us they loved us and messed up what our definition of love is. Any broken dream, any broken desire, any unmet goals, we lay them all down to your feet. Any resentment, any frustration, anger we have kept for so long. Father, what love is, what love is. Show me, God, show me what love looks like. And you showed me the cross. You showed me the cross, God. You have demonstrated me how you endured all those beatings and the whippings just to show me what really love is. Jesus, no one has loved me like you do. You saw me loving the world, God, more than you. You saw me pouring my love to wrong vessels. You saw me pouring my love on wrong people. Lord, I want to make you the treasure of my life. I want you to be my treasure, my first and most, my valued possession, my great delight, and my precious one. Come on, church, tell Jesus how you want to delight Him, how you want to honor Him, how precious the Lord is in your life. That He is more costly than gold. He is most worthy, worthy of this perfume. You are worthy, God, of this alabaster. Hallelujah. All my love is for you. My love is for you, Lord. All my love is for you. Give it to God. Come on. All my love is for you. My love is for you, Lord. All my love is for you. You give your burdens. You give your ambitions. You give your life to Jesus. Come on. All my love is for you. My love is for you, Lord. All my love is for you. All my ambitions and my dreams. All my love is for you. My love is for you, Lord. All my love is for you. I give you my life, every second of it. All my love is for you. My love is for you, Lord. All my love is for you. Can we sing it again? You say, "All my love is for you, Jesus." And all my love is for you. For you alone. All my love is for you. I call upon your feet like wine for you to drink, like water from my heart. I pour my love on you with praise. Hallelujah. Till every drop is gone, I pour my love on you. I pour my love on you, God. Pour upon your feet. You sing that. If praises like perfume, a lover's vitamin. Till every drop is gone. Before we leave the presence of God, we keep singing this for the last time. For the last time. I call upon your feet. Like wine for you to drink, like water from my heart, I pour my love on you. Your praise is like perfume, I lavish mine on you, till every drop is gone. I pour my love on you. On you. On you. My glorious friend, the one who never grows weary, stays till the end. I give you thanks, Lord, for still accepting this offering. Despite, God, of what I have done in my life, you still accept me as I am. I have changed, but you never did. You're still the same God that I have worshipped a long time ago. Your love is so constant. It's so unfailing, unchanging. Diin pa ako, Lord, makaka-experience hini nga love? Waray na. Waray na iba nga lugar, waray bisan tawo. Ha imo ko gud la ini na-experience. I love this moment, God. I love this moment. And I wanna continue this to both of us. Hallelujah. Thank you, God, for that word, for the message we received today. You know what, bugto? You will never regret loving God. Normally, when we fall in love to a certain person, kita an nahatag, kita naghatag han time, gusto naton kitaan nagpapakita. But when we pour out our love to God, the more that we receive from Him, more of His presence, and more and more of Him. Sugad hito, bugto, it aton relationship kan Lord. Akala mo may mawawara ha imo because gin-surrender mo it imo life kan Lord, gin-pour out mo it imo kinabuhi ha iya. No. The more you pour out your heart to God, your life to God, the more that you will receive Him, more of His presence ha aton mga kinabuhi. Kaya bugto, He is indeed worthy of it all. He is worthy of our praise. He is worthy of all the adoration. More than the words and the songs, He is worthy of our lives. He is worthy of our devotion. He is worthy of our heart. He's not just worthy of the good things from us. He is worthy of our brokenness. He is worthy to receive our mess. He is worthy to receive our failures. Kaya bugto, let's give God everything that He deserves because He is worthy of it all. Thank you, Jesus. You're worthy, God. You're worthy, Lord. All this bows before the Lamb of God and sing, "You are worthy of it all. You are worthy of it all. For from you are all things, and to you are all things. You deserve the glory. You are worthy, Lord. You are worthy of it all. You are worthy of it all. For from you are all things, and to you are all things. You deserve the glory. You are worthy, Lord. You are worthy, Lord, of it all. And to you are all things. You deserve the glory. Sing our praises. We want the heavens to be filled with the fragrance of our worship, day and night. Come on, church. Pun-on naton an kalangitan han mga pagdayaw. Pahamuton naton an trono han Ginoo han aton mga pagsimba yana ha iya. Hallelujah. Receive our praise, God. Day and night, night and day, let incense arise. Day and night, night and day, let incense arise. Day and night, night and day, let incense arise. Day and night, night and day, let incense arise. Give it louder. Day and night, give it higher. Night and day, let incense arise. Day and night, night and day, let incense arise. Day and night, night and day, let incense arise. Day and night, night and day, let incense arise. You are worthy of it all. You are worthy of it all. And to you are all things. You deserve the glory. You are worthy of it all. Worthy of it all. For from you are all things, and to you are all things. You deserve the glory. For from you are all things, and to you are all things. You deserve the glory. You deserve the glory. You deserve the glory. You deserve the glory. You deserve all our praises. You deserve all our worship, God. You deserve it, Jesus. You are worthy, Lord. You are worthy, Lord. Hallelujah. Thank you, God. Thank you, Lord. God, the most fragrant worship that you will ever receive, Lord, is a worship that comes from a broken heart. From the tears of those hearts who have been shattered, because those are the sincere worship, Lord. And that's what we want to give to you. Thank you, God. Thank you, Jesus. Lord, thank you for the message we received today. That's what we need, oh God, because we go through a lot of challenges, a lot of pains, Lord. But despite of it, Father, we know, God, that you have answered most of our prayers because you are a faithful God. And like Mary, we don't want to walk away after we receive the blessing, Lord. We want to be like Mary, who will remain and will pour out our heart to you, who will serve you, who will recline to you, God, and who will give our lives to you. Lord, waray karag ha imo. Waray karag, Lord God. Kaya, Lord, we will offer to you, God, everything that we have, everything that we are, God. Lord, may you bless each and every soul here this place, God. Don't let them walk away from this place without receiving your blessings, your presence, God. We pray that you will continue to bless them, oh God, and use them, Lord, and multiply their blessings, God. We pray that we will continue to grow in our walk with you, God. Help us to become more hungry of your word and of your presence so that we will continue to seek you, Lord God, with all our hearts, even our private moment with you, God. We pray, Lord, that you will use us, Lord, ha amon workplace, ha amon family, ha amon pag-eskwela, ha amon ministry. And God, we declare, Lord, thank you. This is the last Sunday of the month. And we thank you, God, nga grabe an imo pamuhat ha amon kinabuhi, katikangan pa la han bulan, han tuig, Lord God. And we expect more of you for the rest of this year, Lord God. We believe that there is a breakthrough, there is a miracle in Jesus' name. Lord God, thank you, Jesus Christ. Lord, even those who are listening to us and watching us, those who are new in this place, God, Lord, fill them with your love and your presence, oh God. As they receive you as their personal Lord and Savior, Lord, i-guide mo hira closer ngada ha imo, ngan ikaw po, Lord, mahimaya ha ira. Bless our tithes and offerings, oh God, whether it is in form of money, Lord God, or anything nga amon gina-offer ha imo, ikaw po an mag-bless nga mahimaya ito ngatanan. Lord, thank you. We give you thanks. We give you glory. We give you honor, Jesus. You are worthy of it all, God. You are worthy, Lord. Hallelujah. Thank you, God. In Jesus' name we pray. Amen. Please be seated, mga bugto. Praise God. Amen. Kaupay daw, ano, nga nagsusuruot kita. Yakna daw imo sapit, malilipay gud ako nga magsapit kita yana. O, sige na, ayaw naman paglaag sunod nga Sunday, ha? Dapat magsapit la gihap kita. Di ba? Ayaw pagpinalaaga. Amen. Okay, so, mga bugto, today is our prayer and fasting, and according to Pastor, an communion daw, later na la after han aton prayer and fasting. So, yana kulop, ma-break la kita pira ka minutes, then continue kita until 3 p.m. pa man la po kita. So, matapos kita early. So, kon magduro-diretso kita, mas early kita nga mahuhuman. Later this afternoon, may-ada pa kita usa nga word, pero diri na gud hiya masyado nga labangan. May-ada magte-testimony. And I believe, mai-encourage kamo ira testimony. Amen? Ngan, for announcement, an aton po church is continuous pa an planning an aton mga architect with pastor and other leaders. So, we are still doing han pag-canvass han mga materials kon diin an available. So, hopefully, yana nga maabot nga week or next week, makagtikang na po kita. So, asya ito niya nga, yana nga February 14, may-ada kita event para han mga students and of course, sa mga young professionals sa February 21. Ngan, expect pa kita damo pa po an himuon ni Lord the rest of the years. Okay, so other announcement? Okay na, no? Oh, okay na. Sige, so ma-break kita, Pas, pira ka minutes, Pas? 30 minutes break. So, balik kamo ngadi mga 12:30 or bisan diri kamo lumakat, pwede kamo mag-inom-inom la anay tubig. So, fasting naton yana, kaya ta ini hiya bugto. Amen? Kaya, tutunawon naton aton mga fast. So, 30 minutes po, then ma-start kita otro. God bless, and see you again this afternoon. 30 minutes la po. But as hard as your